Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Tuna ama kammal pulak dingin ah hun pha hong pia i biak Pasian in ah minthanna khempeuh tang tawntung ta hen la. Topa hoihnate hangin ah hih ciang tung ka hih manin ah Topa tungah tuni lungdam kohna teng khempeuh Topa tungah pia kik nuam ing. Khut bengin ah Topa min khatvei pahtawi ziahziah ni. Amen. Halleluiah. A dangte i pai ma-in ah Topa hoih i sa na leh, hoih a sate khut hong lam sin vua leh. Halleluiah. Tuni-in ah biakinn i pai ciangin ah suakta lo a, mai ngum ngeungeu a om lo ding a, i pa in ah suakta taka maitai siusiau sa tawh Topa min pahtawi ding hi hang ei. Na gei-ate gen inla maw, na maitaina in kei hong suaktasak hi ci aw. Kei hong nosuahsak hi ci aw. Amen. Ei bel Kawlgam dana khat titi om leng hi aw. Mate, mipi kitang dan khat a, Pasian sungah lungdamna tawh na nuih mai siusiauna pen mi khat na na lawng ahi ve. Na na suakta ahi ve. Na nosuah ahi ve. Halleluiah. Tua ciang na gei-ate kiangah gen lai sin aw. Lawm, kha gim hong nam zaw deuh teh. Ci sin aw le. Amen. Bang hang tua hong cisak ka hiam cih leh, pawlkhatte na kha gim nam lo in ah khaini gim kong nam ahi ciam aw. A za thei ding Topan thupha hong pia ta e. Siama zong din phet a bang teng hiam ci mah lo. Zan nitak a ken gen khin e, tawmcik neucik ken khauh in ah, Nipi ni pen khauh zaw lai ding ing ci ahi ciam maw. A tai ding a hong pai bel hi keng, ahi hangin ah Kha Siangtho hong sawl dandan a hong pulak ding a hong pai hi ing ei. Kuamah zahtak lo taka, amen. Tua ciangah kha gim nam zaw inla khaini gim gam nam kei aw, sahdah gim nam kei aw na ci lai sin aw leh. Za nam khawng mate. Tua gim khawng za nuam kei ngei biakinn sungah na kici vo. Topan thupha hong pia ta hen aw. Maitai siusiau sa a lungdamna tawh Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah ci. Topa hoihna pulak ni. Tuni ciang dong ama hoihna tawh hong tuam i Pasian hi. Tuni ciang dong an i nuntakna i innkuan sungah mavanna, daupaina, nek le dawn, silh le ten, inn le lo, a diakdiakin ah i nuntakna huang kawm i Pasian hi. Bang lo khat kituak thei a, kisi thei a, accident thei a, zan ihmu in ah zingsang a tho nawn lo mi tampi om zato tungah kap lianga biakinn a pai nuam mi tampi om mah ta se leh, tuni Topa min phat thei a, biakinn siangtho sungah na zuat theihna Topa hoihna hang hi. Tua ciang Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah ci ni maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah. Khut bengin ah Topa min pahtawi ni. Topa hoih hi ka nasepna ka sangkahna ah. Halleluiah. Tuni a ni nasepna thupha hong pia. Promotion te, khasum khannate, business a thakte, company nei dingah nang le nang kingaihsun la, Topa hoih hi ka nasepna ah. Sangkahte zong scholarship te le a sang penpen a ngah thei in, Topa hoih hi ka sangkahna. Ka pulak uh ciangin ah ko pawlpi sungah innkuante ah, nasepte ah Topa in ah kum 10 val sung, ka tuna kipan ka pulaksak hi in ah, kum 15 sungah a lamdang taka innkuante, nasepte, sangkahnate, ka dinmunte hong khan i Pasian hi. Topa hoihnate i pulak ciang khatvei ciang naupang vai a ci zong om ding. Mate a awng awng mawk awt awt ci khawng om ding hi. Na kam i gah na ne ding na ci bang, Topa hoihna i pulak lak a le ama hoihna i innkuan sungah Topan a gah kham taka hong nesak ding hi. Amen. Na phunphun na tautau a complain den kei a le tuate in ah na innkuan sungah hong dim semsem ding a, ama hoihna tampi pi na pulak a le na nuntakna ama hoihna na mu semsem ding hi. Topa hoih hi ka nasepna ka sangkahna ah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna ka sangkahna ah. Topa hoih hi ka nasepna ka sangkahna ah. Topa hoih hi ka nasepna ka sang. Khut beng ziazia ni. Halleluiah. Topa hoih hi. Nang tungah kici inla, beng khauhkhauh inla, halleluiah. Maitai siusiau sa khat le khat tha kipia ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi nang tungah. Topa hoih hi nang tungah. Topa hoih hi nang tungah. Amen. Khut beng ni ei, amen. Topa hoih hi. Hih pawlpi a ding pulak ni, amen. ZCC Columbus pawlpi tungah Topa hoih hi. Tuni ciang dong thupha hong pia Pasian hong khangsak Pasian, a mi bek hi lo, kha lamah zong Topa a lamdang taka khanlawhnate, khannate hong mu totosak lai ni, biakinn thak a sawt lo hong lamsak ni. Topa hoih ngiatnate, halleluiah. Khamangthang tampite mun tuamtuam pan hong puak ni, na mit kha a mu inla Topa hoihna pulak in. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, ZCC Columbus pawlpi tungah. Topa hoih hi, ZCC Columbus pawlpi tungah. Topa hoih hi, ZCC Columbus pawlpi tungah. Khut beng ziazia ni. Halleluiah. A nunung pen a piang thei lo nate, a pian thei lo laitakin a piangsak thei ka Pasian hi. Pulak ni, nang a ding haksa, nang a dingin ah, na nuntakna ah, na phul zawh lote Kha Siangtho in hong phulpih ding. Khat, nih, thum. A piang thei lo nate, a pian thei lo laitakin a piangsak thei ka Pasian ahi hi. A piang thei lo nate, a pian thei lo laitakin a piangsak thei ka Pasian hi. Khat vei lai, a piang thei lo nate, a pian thei lo laitakin a piangsak thei ka Pasian hi. Khut beng ziazia ni ei. Na gei-ate kiangah khat vei gen leuleu inla, keimah pau hong pausak ziazia ding e maw. Topa nang a ding na hong sem ding hi, hong piang ding hi na ci vo. Pasal nei nai lote zong pasal hoih pen ngah ta ding. Zi nei nai lote, ta nei nai lote. Amen. Halleluiah. Nasep tawh, citizen vai tawh, na maban khempeuh ah Topan a lamdang taka mavan nang pia ngiat ta hen. Hong piangsak ngiat ta hen. Tuni-in ah ama hoihnate hangin ah, taktakah kum sim kei zong hih pulpit exchange pen pai ngei lo maw, tu kum ciangah hong kiteel seisai cin hi. Women director ci genggang hi ven, bangmah sem thei keng e. Ahi hangin ah hong sehna tungtawnah ken amen na na ci-in ah, kicinna om lo hangin ah, tu pulpit exchange ciangah a pai kha hi-in ah, me kisawk ngeingai a nunung pen hi a cian ahi ve. Tua le women, tua pen women director ding hi ci, tua pen kei ngah nai lo maw, tua laitak women director ding ngah nai lo. Pulpit exchange ni a man khit ciangah Columbus pen tua ding a ding ci na koih khinkhian uh e. Tua pana me ka sawk ciang kei ngah kai ciang kei hong pai dan kai ve. Ka theithei ciangah Topan hong koihsak khinkhian e. Bang hang hiam cihleh khangnote, ei Zo pawlpi lunggulhna ahi khangnote ading a seminar pen kithuah thei in ah nopcih taka nuam e. Amen. Ko tuni zong, zani zong makaite tawh tukhawm, amau zong hong dawn ziahziah uh, lungdam lua a nong nekpih uh. Tua kiho kawmah ken bang gen ka hiam cihleh, Friday nitak a pen ken bel, hih worship tawh kisai gen, amau i topic hong piak hon khat om e. Tua teng gen ding ci-a ka gual ditdet pen, no tuni in ah Jesu hong pai zenzen leh mi bangzah in ah, vantung gam ah kahto ding ready na hi vuam ci khut ka lamsak a leh a lang in zong lam lo e. Tua banah ka laisai hihte pawl a dang topic pai nai kei ni, gupkhiatna bulpat ni ei ci-in ah, naupangte Pasian thupha tawh, Mangpau tawh gupkhiatna a bul pana mawhna pana patpih in ah, gupkhiatna ka genpih khit ciangin a lamdang taka Topan hong honsak in ah, naupang 14 in ah Jesu gunpa honpa tua zan ah hong sang ahi ve. Khutbetna khatvei Topa tungah pia ziahziah ni. Tuni a lian penpen i pawlpi i nasep pen bang hiam cihleh khamangthang e. A pualam a a mangte zong thupi mah maw. I sungah a mang hon khat om lai e. Tua dingah nasem dingah Topan kei hong puak ahih ciang ka lungdam ngiat hi. Halleluiah. Khangnote, naupangte 14 in ah khut hong lam un ah, tua, gupkhiatna a san khit uh ciangin ah worship thu tawm gen ah, biakpiakna sungah ka lut uh ciangin ah kikhawl thei nawn lo. Nai khat val nai nih dektak kap ziahziah, a neu pen pan a lian pen dong. Live bel ken tawmcik zaih kha, a en khaten zong ka Facebook ah en thei maw. Hau Cing Sian Hau ci Facebook ah tawmcik ka zaih kha ko. Tua ngah naupang a neu pen pan a lian pen dongah kap ziahziah uh in ah, khitui tawh Topa biakpiakna hong pia uh e. Bang hun ciang kihong lian uh hiam cihleh, gupkhiatna kitel khit uh ciang kihong lian. Tua mah bel worship a mai a worship ka kipat uh ding uh, kimawlmawl uh, kisok, kitoktok zel a, hi ci kikhinkhin, kiciam nuinui uh, la la sa mel lo ci ni maw. Tua bel a ngeina hi, bang a mo tel nai lo hi ciangah. A hiangin ah gupkhiatna a ngah khit lian uh ciangah kilamdang lian e. Halleluiah. A biakpiak dan uh hong kilamdang. Cia tuni in ah a lian penpen nasep ahi gupkhiatna thu gen kha ka hih ciangah, ken ci e, Friday zan a Topa lawnna ngah a gupkhiatnate ka gen khit ciangin ah ciah leng zong kei a ding takta hi a ci. Amen. Tua ka muh ciangin ah bang mu ka hiam cihleh, i pawlpi sungah nuten, i pawlpite in ah, hi taka maw, pawlpite in ah deihtak a khitui tawh Na tate adingin ah, pawlpi mite adingin ah, khangnote adingin ah, na thungetna uh min cih pen hong mu uh ka hi ve. Halleluiah. Na veina uh Topa in ah a lamdangah hong tangtungsak hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi dan a ka kihel theih nadingin ah Topa in lampi hong za ZCA kipawlna zong Topa in thupha hong piaksak hen. Makaite tungah zong lungdam ing. Hi takah hong ehkhan maw, hong welcome, hi takah ZCC pawlpi ahi zongin ah, ciang a diakdiak ka zin tunna Sia Paupite, U Khekte innkuan bangkuah tungah ahi zongin an hong nekpite, ciang na, na khempeuh tavuan hong la khangno makaite, ciang nute, upate, Sunday school sia siamah teng, khangno teng khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Na vekpi tungah a min kong lawh lo hangin ah thupha hong bawl a, amen. Maitai takah hong nosiate tungah, itna hong lakte tungah zong Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian kammal pulak theih nadingin ah, hih dan ka kuan theih nadingin ah thu hong ngetsak pawlpite ahi zongin ah, ka it mahmah ka lawm le ka nu tungah ahi zong, thungen groupte tungah ahi zongin ah lungdam ing. Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. Tuni-in ah, zani a ka lungsim a om in ah Pasian hehpihna thu gen in ah, na tuni-in ah, zani a ka gen ding a ka kithawi ci ni. Topa zahtakna thu pen tuni gen zom kik ni maw. In ah tu laitakin ah ka lungsim ah bang om mahmah hiam cih leh, i nuntakna ah Pasian hehpihna i tel ding thupi a, gupkhiatna i ngah ding thupi a, Khristian i hih ding thupi a, Pasian ta i hih ding thupi a. Ahi a i nuntakna bang om thei hiam cih leh, tua pan a en pen step khat kahto nawn lo in ah, kum 20 i Khristian nuntakna, kum 30 i neu a kipan Khristian i nuntakna, i piangthak zawh i nuntaknate pen kilamdang vet lo ahih manin ah tuni a thak a hong gen nuam ka hi ve. Na nuntakna kha sungah a khangto ding a Topa in hong deih hi. A picingto ding a Topa in hong deih hi. Khristian i mah i ngei cin ah, mite adingin ah Jesu kumpa honpa sang napi na hi ci, Jesu lim le mel i pua kha hiam cih pen ka nuntakna tam veipi question ka dong a, ka nuntakna tua ahih nai kei leh Topa hong puahpha in ci a ka ki-ap a. Tuni-in ah khatvei in ah i nuntaknate ah ei Pasian ta hi napi in ah, Jesu kumpa honpa sang napi, ei tua ciang tawh khawl in ah, i Khristian nuntakna pen mite lakah khuavak banga tang lo a, Pasian i zahtakna pen mite lakah, mite lakah lakkhia lo i hih manin ah, eite hanga mi tampi Jesu kumpa honpa a sang ding sanga a puk mi na na tam zaw mawk hi. Tua ciangah tuni-in ah Pasian thu pen, gupkhiatna thu pen a bulpi a, pawlpi ah i gen ding, kisikna thu pen, mawhna thu pen, Pasian kiangah mate, i mawhnate kisik a i ciah kik ding, Pasian hehpihnate pen gen loh phamawh a pawlpi ah i gen ding thupi a. Tua khit ciang a nihna step ah zong i nuntak zia dingte pen i kihel tangtang ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tun ciangah pen nang hau ding, gualzo ding, nuamsa ding hi teh, nang hoih lua hi teh ci-a hong kiphatphat leh pen kilungdam e. Tha kingah e. Tua zong tha i piak ding hun zong om mah. Tua lo a zong i nuntakna, i mawhnate hong kikawk a, i mawhnate pana kisik kik a, i nuntakna i kikhel ding zo Topa in hong deih ahi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tuhun ciang tua pen kiza nuam nawn lo. Tuni a kivui ding, tu laitak lianah hun a kibawl ding, Charlie Kirk maw. Tua i nuntakna lianah tu sung teng kei challenge hong pia mahmah inah, ama nuntakna ah gospel thu deih takah gen mah e. Ai a kizom a Khristiante nuntak zia, Jesu a nei mite nuntak zia, i gamtat zia dingte, thuman thutak tungah i din zia dingte deih takah hong gen ciangin ah leitung in thuak zo nawn lo a kikaplum hi ta hi. Tuhun pen thuman thutak ahi zongin ah, i gamtat zia dingte ahi zongin ah, Jesu pom tentan ah i nuntak nadingte hong kigen leh kiza nuam nawn lo. Tuate pen huat cih takah hong kihuai. Nungkal zong ko pawlpi ah ken hih thu gen, ka lungsim ah hong phawk mahmah ih ciangah, tua thu ka gen ciang ken gen e. Tun kong gen laitakah no zong hong sukha keukiau zong om ding e. Pasian kammal cih pen hong sukha leh tua pen nuntakpih dingah Topa in hong sawl. Amen ci pah a kipuah pah dingah Topa in na lampi hong honsak e. Tua ciangah ken gen e. Tu laitak maw, tua dan kong gen e, no a personal a hong thei a hong gen hi vet lo. Zani tak zong deih takah ken hong gen. No thu a thei hi lo maw. Hong luang dandan Kha Siangtho hong gensak dan a gen. Tua dan ka gen tak khat le nih no na lung uh kim lo hong hot ding a, Charlie Kirk dan a hong kaplum nuam, thau om leng kaplum nuam cia zong om nute cia ken nungkal a ken gen e. Eng ken lau lo. Tuna thuman thutak le Pasian zahtak nading, Pasian kihtak nading, i gamtat zia ding, tuate i kigen le kiza nuam nawn lo, kideih nawn lo a, kihuat mahmah hun hi ci ka hi ve. Bang hang hun nunung hi ta. Pasian i Matthai a lian 24 sungah a gen thu khempeuh pen a kitangtung hi ta. Galdonate, gam khat le gam khat galdonate hong piang ding. Itna hong kiam ding. Khat le khat kiho ziahziah ding. Unau nangawn kisia ding ci lai maw? Itna hong kiam semsem ding ci lai. Hi ciangah bang a le kamsang a kineihte hong pai ding. Kei Jesu hi ing ei a cite hong pai ding. Hong pai tatai ve tun. Facebook tungah om e, kei Jesu hi ing ci kei. Nial kei ta. Ciangah bang a, Pasian thu ei lam hong khialsak ding thuman a hilh maw? A man lo siate hong pai ding hi, hong dawk ding. Tua khempeuh pen tu laitak a dinmun, i dinmun ah maw, i muh ciangin ah tua khempeuh pen gam tuamtuam ah hong piang ta hi ve. Tua i theih ciangah bang, hun nunung tung ta ahih ciangah, tuni-in ah hun nunung ah bang ci hiam, Lai Siangtho sungah Pasian thu, Pasian sangin ah leitung thute ah nuamsa a teel ding mi hong tamzaw ta ding. Pasian kinusia ta ding. Tuni takah ngaihsun ve vua, hi America ngiat ah zong Pasian bang a Christian gam, Pasian thu um mi gam ah i neu a kibang i thei, America ahi nak leh mate, bang a leh, Pasian a um mahmah Christian tawh kidim zihziah ding, revival ziahziah ding ci-a i neu a kibang i kha mit a om ahi ve. Yang tun en ve vua. US gam leitung mun tuamtuam a sia pen sungah zong na pha ta hi ve. Nu le nu, pa le pa kiteng ta. Tua khit ciangah bang Pasian om kei a ci pen mi khan cih takah khangkhangnote sungah bang, ka naseppihte bang a neu a kibang amau Christian, a nu le pa Christian. A yang amau bang gen hiam cih leh Pasian om kei ci. Jesu om kei, Pasian nungta, Jesu pen prophet hi hong ci ta uh. Tua ciang tuni-in ah tua dinmun ah i tate ahi zongin ah, innkuanpihte ahi zongin ah, tua dinmun ah, tua hun laitakah a kinungta ahih manin ah, na nuntakna thuman thutak sungah, Pasian sungah zungthuk khak a na dinpih kei a leh, nang bek hi lo, na tu na ta a vekpi vua a kipuk ding hi ta hi ve. Amen. Tuni na nuntakna ah khatvei Topa na hopih ngiat ta hen. Mun tuamtuam ah bang kimu thei hiam cih leh, Jesu gumpa honpa a sang bel hong tam mah. En den a cih dan a, Pasian i zahtaknate hong kiam semsem ta. Pawlpite ah, i gam ah, i innkuan sungah Christian hi ngei, Sunday bel kikhawm zilzial na hi ve. A yang Monday to Saturday na nuntakna bang hiam? Pasian na kihta hiam? Pasian na zahtak hiam? Mite muhna mai-ah kizem zilzial a, kithawi sitset a, mihoih dan a na omte zong thupi mah napi in, tua sangah kuamah muh loh na inn sungah, na room sungah, na nasepna, na sangkahna ah bangteng sem na hiam cih pen thupi mahmah hi. A tel ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Topa deih pen kineihna hi lo. Kineihna a hua mahmah, a puatha mah, a hua mahmah Pasian hi. I sungtawng hong en Pasian ahih manin ah, tuni Jesu gumpa honpa i san khit ciangin ah, i nuntakna mahmah zong lim le Pasian lim le mel i sun a, i gamtatna, i kampauna, i itna khempeuh ah Topa a zahtak dingin ah khatvei na ciah kik ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni ah i innkuante sungah a diakdiak ci ni, i pawlpite sungah zong Pasian in mun ngah nawn lo. I pulpit tungte ah zong Pasian in mun ngah nawn lo. No hi uh teh ka cihna hi lo, mun tuamtuam ah ka cihna hi. I pulpit tung pana Pasian hoihna, Pasian phatna, Pasian i liatnate i gen ding sangin ah, bangteng kigen zaw ta hiam cih leh, lumuh ite kigen ta, minam vaite kigen ta. Pasian thupha tawh ei tuni tua dante sangin ah Pasian i thupisaknate lungdam mahmah hi. Bangte thupi kisa ta hiam? Pulpit tung pana mu ding hi ve uh cin. A tung pana kikawk ziahziah. Siate khong hawlkhia ziahziah. Pulpit tung pana meeting matan simin ah siapan kong nohthuatsak hi cih khong. Khat le khat i pulpit banga le thuzaksakna a ci pong hang kikapna a kizang. Mi gensiatna a kizang. Mi khat simmawh nadinga kizang. Koi ah i Pasian zahtakna? Koi ah Pasian i thupisakna? Amen. Halleluiah. Dena ka cih ciangah hih takah tuate piang ding ka cihna hi kei. Online pana zong en zong hon khat om ding ahih maninah, tuni hih i pulpit tung pana, hih biakinn pana Topa i pahtawina, Topa i liatsakna ding sanginah a dangten mun tuamtuam ci ni, vai tuamtuam thupisak a, Pasian zahtak lohna tawh i genkhiatna khempeuh Pasian mai-ah bang zahtak lauhuai hiam? Tuni khatvei Topa kiangah thum kik ding hi hang. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Pasian zahtakna om nawn lo inah, self center kici inah, ei le ei kiliatsaknate hong om ta. Kei sia hi ngei, kei upa hi ngei, kei Pasian nasem hi ngei, kei nupi makai hi ngei, kei khangno makai hi ngei. Ei i zate, ei i hihnate kithupisak, ei le ei i kiliatsaknate mun la inah, God center a ci, Pasian bulphuh amah center i koih nading pen pawlpi tuamtuam ah kikiamta ahih maninah, tuni a thak ah hih pawlpi sungah Pasian a liansak tawntung ding Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa min pahtawi ni. Halleluiah. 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 Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Zani zong tawmcik gen inah, hih Charlie Kirk kithat vai tawh kisai inah, aman hih biakinn pen bang hiam ci inah meaning a gen pen tha ka ngah, pawlkhat ten zong mangbau tawh za khat ni. Aman bang gen hiam cih leh, "The church is not a place where you go to be affirmed." Hih biakpiakna, hih takah biakinn a ci pen nang hoih lua teh, nang thupi lua teh ci-a na hoihna bekbek phatphat a hong kigengen nading hi lo hi. The church where you learn you need the cross. Singlamteh thu na sin nading mun hi. The place where you learn what sin is. Mawhna bang hiam ci-a na sin nading mun hi. Pasian i thuman thutak, Pasian i thuciam bang hiam ci na sin nading mun hi. Tua khit ciangah mah to be corrected. Na kihpuahphak nading mun hi. US gamah kum 30 sung a et toh ciangin ah ci, pawlpite bang hangah kiam mahmah hiam cih leh, Jesu thu kigen nawn lo. Mawhna kisik ding kigen nawn lo. Gumpa honpa kisam hi teh ci kigen nawn lo hi ci. Mega church, modern church a ci pawlpi lianpi tenah mite thangah theih nading kiphatphat ta ahih maninah kiam cih takah kiam a, tu tate nangawn zong amau tun a kem zo nawn lo e. Pasian a thei nawn lo. Bang hang hiam cih leh honpa gunpa kisam hi, mawhna bang hiam cih pen kihilh nawn lo hi. Pasian zahtak nading kigen nawn lo hi ci. Amen. Tuni i biakinn bek hi lo, i innkuan sungah tuate kisam ta hi. Biakinn ah bel kal khat ah khat vei bek hun ngah ding hi hang. Sunday school zong nai khat nai nih sung bek hi hang. Ahi hangin ah tuate sungah a kigen man lo thute, innkuan sungah nute pate aw, na tate adingin ah kham le ngun pilnate, siamnate, a mui na piak ding ci ni maw, gam na piak ding thupi mah napi-in ah, tuate sangah a thupi penpen gam na piak ding pen Pasian zahtak nading le Jesu Gumpa a sangah a piangthak nading, Jesu a neih nading tua gam na piak nading uh Topan thupha hong pia ta hen. Tua na piak kei zenzen a leh, tua lesson kan a na piak kei zenzen a leh, nang khang bekah Jesu kinei ding a, a khang a khang a Jesu kinei nawn lo ding ahih man, tuni nangmah ko dai ngiat a Pasian zahtak a, halleluiah, a khang a khang a Topa a zahtak khangte ahi ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Pasian zahtakna a cih banga, the fear of the Lord. Next slide ah hong hi, ken hong hih ning maw. Pasian zahtakna. Topa zahtakna a cih bang hiam? Ok. Jesu zahtak, Pasian i zahtakna a cih ciang nambat khat ve mah, high value. Pasian a sang pen ah i koihna, tamphawthana, manpha i sakna. Pawlkhat ten ah Pasian zahtak a cih ciang a maw, Pasian pen ei thukhen ding dan khat a ngaihsun in ah, ling kei, lau kei, ei mawhna hong mu den na maw taw, ei tungah a heh tawntung ding a en Pasian pen ngaihsun e. Tua pen Pasian zahtakna ci-a en ngaihsun e. Pasian zahtakna i cih ciang lau kei, ling kei ding a cihna hi lo. Pasian pen nambat khat a manpha taka na koihna, tua pen Pasian zahtakna. Respect, zahtakna, honor, na pahtawina. Pasian zahtakna a cih ciang a bang a leh, Pasian i thupitna, majesty, amah i vangliatna, amah i siangthona, amah i pilna, amah i thuneihna, tua teng khempeuh pen lamdang sa a, nang sung pan a itna tawh zahtakna na piakna, tua pen zahtakna kici hi. Amen. Hi ciang Pasian zahtakna a dang khat pen bang hiam cih leh, following his instruction. Pasian kammal in a gen dandan a na zuihna, tua pen Pasian zahtakna kici hi e. Amen. Pasian zahtakna a cih ciang a maw, den a cih dan a, ling kei, lau kei na Topa ci-a kun kei a, tua pen Pasian zahtakna, fear hi lo, scare hi lo. Pasian zahtakna a cih pen bang a, itna, Topa na itna tungtawn a Pasian kammalte zui a na gamtatna, tua pen Pasian zahtakna. Amen. A dang khat leuleu ciang a bang hiam cih leh, Pasian zahtakna a cih ciangin ah, ok, Pasian zahtakna a cih ciangin ah a dang khat pen bang hi leuleu hiam cih leh, Pasian itte it theihna. We love what he loves. Pasian itte it theihna, tua pen Pasian zahtakna. Pasian na it a leh maw, a itte it thei ding. Tun nang na zi it hi ven maw, na pasal it hi ven maw, amah a itte nang itpih na hi ve. Kei bang kei ka lawmpa it cih taka it, ngaih cih taka ngai ci ni. It lua ka hih ciang a, amah a it mahmah a nu le pa ken itpih e. A sanggamte itpih, a lawm le gualte itpih e. Amen. Tua Pasian na it taktak a leh a dangte, a dangte maw, tam gen nai kei ni. Pasian itte na it theihna pen Pasian zahtakna hi ci. Pasian in a bang it? Mi it ahi ve, mihing it ahi ve. Khamangthang it ahi ve. Pasian itte hong it theisak o ci-a la sasa e. Ki-ap kei e. A it takpi hiam? Tuni Pasian a it mahmah khamangthangte i vei hiam? Amen. Amau an i thu ngen hiam? Amau an i piakhia hiam? Amau an i semkhia hiam? Pasian itte na it theihna. Tua khit teh bang om lai hiam? Pasian in a hong itsak ve, na galte it in ci lai. En i galte, i galte cih thadah i innkuanpihte it zo hiam? I pawlpi sunga mite it zo hiam? Tua na it taktak nai kei a leh Pasian zahtak hi nai lo hi teh. A tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Dena intro kong cih banga ka gente pen khauh cih taka hong khauh ding tuni pen maw. A hiang tuni in ah kong gen zahzah pen nang a ding na la lecin, na kipuahphat nading na la lecin, na tu na ta khangah Topan ama hoihna hong musak ding hi. Pasian zahtak i cih ciangin ama itte it theih nading. Amen. Ama nasemte it theihna, khamangthangte it theihna, i galte it theihna, i innkuanpihte it theihna. Pasian a, Jesu in ah thukham 10, Lai Siangtho lui-a thukham 10 gen nawn lo. Thukham thak sungah aman bang gen hiam cih leh, a lian penpen thukham nih pen bang a, Pasian pen i lungsim khempeuh tawh, i kha khempeuh tawh, ahi na, i itna khempeuh tawh Topa it ding, tua pen a masa hi ci ve. A nihna pen bang a, nang tawh a kisai, ကိုယ်နဲ့သက်ဆိုင်သောသူကို ကိုယ်နဲ့မျှချစ်ပါ။ Nang tawh a kisaite it in, tua ama hong piak thukham nih hi ziau. Tua zui un ci, tua na zuihna pen Pasian itna, tua Pasian itna na lahna pen Pasian zahtakna hi. A tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Thuhilhkikna a lian 13 a neu 4na simkhawm ni. Thuhilhkikna a lian 13 a neu 4na. Lai Siangtho bu i pha hiam? Thuhilhkikna a lian 13 a neu 4na. I muh le simkhawm ni maw, khat, nih, thum. Topa na Pasian uh nungzui-in amah na zahtak ding uh a, a thupiakte zui-in a thu na ngai ding uh a, amah bia-in amah na beel ding uh hi. Ahi hangin, tua dong bek sim ni maw, na nga sim nawn kei ni. Hih sungah bang hiam cih leh Pasian nungzui-in ah amah zahtak ding. Tua amah zahtakna nungah bang zui hiam cih leh a thupiaknate zui ding, ngai ding. Tua bang a nungah bang zui lai hiam cih leh amah bia-in amah na beel ding uh hi. Amen. En bel bang hat hiam cih leh a nung lamahte ei hat e. Pasian bia e, kihat mahmah. Pasian kibeel bang kihaksa i cianga kihat mahmah. Ai, a masa penpen hong sawl pen kizui lo zaw e. A masa penpen hong sawl pen banga cih leh Topa nungzui a amah zahtak ding. Tua khit cianga Topa hong sawl pen banga le a thupiaknate zui a ngai ding. Tua khit ciang Pasian bia a amah beel ding. Tuate pen Topa deihna tawh a kituak nuntakna hi. A tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Pasian zahtakna, Late nambat 147 tang 10na sim lai ni. Late nambat 147, 10 pana 11na sim ni maw? I muh a le simkhawm ni. Khat, nih, thum. Ama lungkimna le amah in nuam a saknate pen sakol thahatna le galhangte hang hi loin, amah a zahtak mite le ama itna kip a muangte tungah Topa a lungkim hi. Halleluiah. Topa lungkimna pen kuate sungah om hiam cih leh amah a zahtakte sungah ci. Thahatna sungah hi lo ci. A dangnate sungah hi lo ci. Kuate tungah Topa lungkim hiam cih leh amah a zahtakte tungah Topa lungkim hi. Na gei-ate kiangah gen o, Topa na zahtakna hangah Topa nang tungah lungkim lua hi ci o. Halleluiah. Topa hoih ngiat hi. Amen. Topa bang hanga zahtak a, bang hanga Topa na ei hong zahtaksak a, bang hanga Topa i nuntakna ama zahtak nadinga thupisak hiam cih leh i nuntak nading sup nading hi bek lo a, i nuntak nading hamphatna tampi hong piak nopna man ahih man tuni tuate gensuk ding hi hang e. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tuate i gen mah in ah Topa zahtakna a cih sungah bang pha lai hiam cih leh Topa zahtak in a cihna sungah, a pa sungah bang om lai hiam cih leh i nuntakna ah khuavak sungah, Peter masa a lian 2 a neu 9na sungah Pasian in ah eite bang hih dinga hong sawl hiam cih leh, bang hih dinga hong teelkhia hiam, chosen people ci. Topa teel mite ci. A siangtho minam, siampi minam. Bang dinga Topa in hong teel hiam cih leh khuamial sungah khuavak thu a gen ding, khuavak a tangsak dingin ah Topa nang pen hong teel hi ci ve tua Lai Siangtho in. Tua ciangin ah tuni-in ah hih US dinmun ah khuamial sungah a kiom ahi ve. Dena ka cih Pasian deih loh mawhnate tawh a kidim ahi ve. Nu le nu, pa le pa kitenna, LGBT a cihna, gay-te banga le deihtaka tha a kipiakna mun. Tua khit ciang bang om lai a, abortion cihna, naute mah tawh kithat ziauziau, kiphiat ziauziau. Amah beh tua beh mi that hi kei, tua beh sisan no khat hi leltak, tua i lakkhiat hi, mi that hi kei ung ci ahi ve. Iang mihing ding mah Topa in hong piak tua beh mi that mah e. Mi that a zong kingaihsun nawn lo. Kiten mah, living together. Khat le khat maw, omkhawm a, nungak tangvalte, amau tua pen American culture dan khat a, freedom khat a nei ta. Tua sungah ut bangbang a maw, amau banga le khat peuhpeuh nopna dahna, pawi khat peuhpeuh hi le zu le sa dawn ding khong, beer dawn ding khong, wine dawn ding khong, a ngeina dan khat a a kinei. Tua US sungah e a kinungta hi ve. Pasian nung a kizui tentan a Pasian a zahtak dingte sanga Pasian a zahtak nawn lo mi tampi a kikhanna mun ahi ve. Noah hun dan hong tung veve ta. Sodom le Gomorrah a siatna a hang zong tua teng mah. Tua hun hong tung ta e. Mi khempeuh in ah Pasian nusia in ah thuman thutak kilunggulh nawn lo. Thuman dena cina thuman thutak kigen le kikap lum. Thuman thutak a kidinpihte kihua, tua dinmun ah hun nunung pen ah tung ta ahih manin ah, tuni bang gen nuam ka hiam cih leh, i nuntakna Pasian zahtak nading Topan khatvei a thak a thupha hong pia ta hen. I gamtatna tawh Pasian zahtak ni. Halleluiah. I gamtat hang, na hoih i sep hang, mate, i sepzawhna tawh, tuate tawh gupkhiatna bel kingah lo ding hi. Rom a lian 10 a neu 9na bel bang a leh, gupkhiatna pen Jesu i lungsim sungah amah kei a ding hong si a, ni thum khit ciang a thokik Jesu hi ci-a i um a leh hotkhiatna ngah ding hi teh. Na upna hang hi, Pasian hehpihna hang hi. Gupkhiatna pen tua tawh a kingah hi. Na gamtatna tawh bel bang a leh gupkhiatna ngah lo. Hi hang, gupkhiatna i ngah khit ciang, Jesu Gumpa in pai khit ciang, Pasian ta i hih khit ciangin ah i sunga Kha Siangtho hong teng a, Rom a lian 8na sung a vekpi simsuk leng, tua i sunga hong teng Kha Siangtho i lamlahna dan a nungta a, i pumpi deihna, flesh, ci le sa deihna banga a nungta lo dinga Pasian hong deih hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua ciang tuni Jesu na neih takpi leh na sung pana Topa deih, Kha Siangtho deih, Kha Siangtho tawh a kizom a, gamtat hoih pia a, gamtat hoih gamta a, mite lakah khuavak a tang dingin ah Topa nang hong teel hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. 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 Tun ciang tuate pen tampi kigen nawn lo ding hi. A yang tuni tuate kong gen tangtangna pen bang hiam cih leh, na nuntakna khatvei kisikna tawh Topan hong ciahsak kik nuam hi. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Late nambat 1na sungah kuate thupha ngah hiam? Aina, Pasian deihna tawh nungta kuate hiam? Nambat 1, migilote. Aina, migilote. Ca nambat 2, mimawhte. Nambat 3, mi simmawh, mite mathi mehmin, Pasian ahi zongin ah mite ahi zong a simmawh mite. Tuate tawh kikhawl lo, amau i a sewage, amau tutna ngiat ah zong a tu lo mite. Tuate pen thupha ngahte ahi hi. Topa deihna tawh a kituak mite hi ci. Tuni a tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Ca i nuntakna Pasian zahtakna, Pasian mah thupisak a, Pasian mah liansak a, Pasian deih lote i sepna pen Pasian zahtakna hi ci. We hate what God hates ci. Pasian a huatte en i huatna pen Pasian zahtakna hi ci. Pasian in ah bang hua hiam cih mawhna hua. Pasian in ah bang hua hiam cih leh mite i bang a leh a nuntakna sukha a gensiatna, mite mawhsakna, mite kah nading, nat nading, a na theithei a i pauna. Pawlkhatte pen kamsiam, kamla siam e. Iang mi a na theithei a pau zong siam citaka siam. Kam khat hi lel. I khitui in taksak kauhkauh. Kei bang tampi a tuak ngei. Tampi pau lo. Kam khat tawh kei an ne zo lo kai ve. Tua zah dongah a siamte. A yang tuate pen bang hiam, Topa na mawh neite, mawk. Migilote na ci ahi ve. Migilo a ci a ei mi thatte bek en sa e maw? Hi lo. Tua takah bang kici hiam cih leh wicked people ci. Wicked a cih pen a khiatna bang a, sinner le wicked na kici ahi ve. Tua sungah bang pah hiam cih leh mite i tumia a tayi peh aung pio cin. Mite khat peuhpeuh i lungsim nat theih nading, mite i bang a leh i gamtatna tung, i kampauna tungtawna mite i puksakna tua zong pai ve. Mi that kei a, a gilo kei na hih loh hangin ah, nang tungtawna mi khat na khitui luansakna zong Topa deihna ka kituak lo. Topan thupha hong pia ta hen. Tua pen Pasian zahtak i cih ciang i kampauna, i gamtatna, i luhekna, i khempeuh Topa deih loh hi mawhna tawh i kipelhna tua pen Pasian zahtakna. Pasian in a dawn in a cihte i dawnna, ne in a cihte i nekna, Pasian in a dawn ken a cihte, Paunak a lian 20 a neu 1na sungah bang gen hiam? Pawlkhat version ah beer ci ahi ve. Zu ci ahi ve. Zu dawn kei un, beer dawn kei un ci. Efesa a lian 5 neu 18na sungah, no hong khamsak sapit tui mah tawh, lenggah zu tawh na kidim kei unla, Kha Siangtho tawh na kidim un ci. Pasian tua teng kei bel lenggah zu ahi zong, beer ahi zongin ah, wine ahi zongin ah, Lai Siangtho in ah zu ahi zongin ah, ahi na, tep le muante ahi zongin ah, na khempeuh Topan hih kei un a cihte na hih lohna pen Pasian zahtakna hi. A tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Pawlkhatte na sahdah muamna khawng, kei le na zu le sa wine leltak, pawlkhatte ci lai mah wine om in ah, inn khat bang kei va hawh e, va hawh in ah, an neng ma a, bang a le, siama, na an kam lim nading sa kawng na deihna hong ci a. Bang sa kawng mia ken lamdang sa, a se kawng ahi tam va. Ka cih leh sapit tui na belh phitphet e. Tua dawn kangkang uh e. Cu ken zong hih Pasian deihna tawh kituak ding hiam? Amen. Amen a ci thei ning Topan thupha hong pia ta hen. Na sa kawng ding sapit tui kisam kei. Pasian kammal hi kisam. Pasian kammal pen na damna hi ve. Amen. Pawlkhatte sa kawng ci a cawng piah in ah, kum tampi, kha tampi a belh siseh lenggah zu kawng dawn kangkang. Cidamna hi, numeite pen maw hi dawn le tua dan tua hong kigen kei. Ahi hang Pasian in dawn ken. Lenggah zu tawh na kidim kei unla, Kha Siangtho tawh na kidim un ci. Halleluiah. Tuni hih takah maw, beer khawng mawhna hi kei, wine khawng mawhna hi kei, sapit khawng mawhna hi kei a cite a za ta un. A tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Hih khetitta sungah beer a dim a a koihte zong mu ta lailai ka hi ve. Tuate na tate dawn le deihsak na hiam? Na tu na ta na nung hong zui ding deihsak na hiam? Halleluiah. Tuni Topan deih kei a cih sahdahte pawlkhatte, biakinn pua a, a sung pana a muamte koih seisai, sekhe se, biakinn sungah ve, halleluiah, amen. A hiangin a biakinn i pusuak lian ciangah thehsuk pah ci khawng. Biakinn sung bekah Pasian om hi lo. Mun khempeuh ah Pasian om a, na room sung nawnga na dawn sim, na sep sim nangawn zong Topan hong mu hi. Na room sungah kuama muh lo tak, kuama muh lo laitaka na et zatka hoih lote zong Topan hong mu hi. Lim hoih lote zong Topan hong mu hi. Zi nei pipi mah na nabute zong Topan hong mu hi. Mi zi mi ta mawhnopna lungsim, nungak note na mawhnopna lungsim na neihna a tel ding Topan thupha hong pia ta hen. No dinmun thei a gen hi vet lo. Hih ka gen ciangin ah hih pawlpi a ding bek ka cihna hi kei. Mi khempeuh, leitung bup a za khempeuh a ding ka cihna hi. Tuni Pasian mai-ah tua teng pen kihuai mahmah i mah. Topa, kei maw, koikoi ah ka om zong Topa nang hong mu na hi ve maw? Pasian a kei hong mu ahi ve maw ci-a na sep mah a, Pasian na itna tawh na sep lohna, Pasian deih loh tate na sep lohna, tua pen Pasian zahtakna hi ve aw. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Tuni a dawn simsimte Topan kikhelna hong pia ta hen. A tep simsimte Topan kikhelna hong pia ta hen. Topa it mah i ngei, ngai mah i ngei ci, na kam bek tawh it kei inla, na gamtatna tawh lahkhia in. Topa na it takpi a le ama a huat, a hoih lohnate hua inla, ama a it mite it inla. Halleluiah. Topa na a lamdang taka na sungah Topan kikhelna hong pia ngiat ta hen. Amen. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Pasian zahtakna i neih ciangin ah Topan i sup nading, i bai nading hi lo a, thupha tampi na na koihsak in ah tuate gento ding hiam? Nambat khat, Pasian zahtakna i neih ciangin ah Topa na bang hong pia hiam cih leh divine wisdom. The blessing of the fearing of God is divine wisdom. Late nambat 111 tang 10na sim ni maw, khat, nih, thum. Topa zahtakna pen pilna kipatna ahi hi. Ama thupiakna a zuite khempeuh tungah thukhen siamna a pia hi. Amah phat tawntung ding ahi hi. Pasian a zahtakte tungah Topan bang pia hiam? Pilna pia. Pasian zahtakte mite tungah Topa thukhen siamna, gelsiamna, business manage theihna. Amen. Idea tuamtuam. I pilna siamna, kei bel laltan nei keng ei, kei bel pilna nei keng ei, buai nei keng ei, ci tawh lungneu ding hi lo. Pasian zahtakna na neih a leh Topan tua pilna, business bawl theihna pilna hong pia kiau leh, ken tun tampi mu ngei e. Tan 10 zong ong lo hon khat om e. A yang pil cih taka pil, pil cih cianga Topan cipna, pilna, idea na pia i ciang a hau mi tam cih taka tam e. A gualzo mi tam cih taka tam e. Tua a business bawl theihna, na a sep theihna, company makaih theihna, kuan pilna pia? Pasian hi ven. Tua a nak ahi Pasian a zahtak ciangin ah tua pilna hong luang ahi ve. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Paunak a lian 1 a neu 7na sim ni maw? I theihsa, Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, mi aite in pilna le thuhilhna don lo hi. Tulaitak a si maw taw? I theihsa Charlie Kirk bang high school graduate khit ciangin ah sang a zom nawn lo ahi ve. Pasian idea pia, pilna pia, Pasian zahtak lua ahih manin ah tua hi turning point a cih kipan kum 18 pana tua hong pan to e. College tuamtuam ah thu gen. Nasia taka milian tampi, khangno tampite nuntakna kikhel nadinga zangin, tun amah i banga funeral tu zingsang nai 4 a mi tansi, mi 10,000 tampi tansi khin ta hi ve. Hih zahta a bang zahta miten phawk a, it a, zahtak a, kingai ngaungau hiam cih leh, na ci dan a amah i pilna tante tawh na hin tuan lo in ah, Pasian a zahtakna tungtawn a piak pilna tawh a sepkhiatnate, a thugennate, thuman taktak dinga Pasian ading a kuankhiat, a sepkhiatna tungtawn in ah a gah tampi tun a milian tampi in ah Jesu hong thei lawh e. Tunin Topa na zahtakna tungtawn in ah Topan koici dan a mite gupkhiatna gen thei ding, koi dan a business sem thei ding, koi dan a makai thei ding, makaih ziate, sep ziate, tua pilna hong piakna gah le na nuntakna gualzawhna Topan hong musak ding ahi ve. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Ken ci e, i tate sungah pilna zong na guan ding thupi na mah napi in ah, na guan ding na sung pana na piak ding a mui lian penpen bang hiam cih leh Pasian zahtak nading hilh ngiat un ci ka hi ve. Biakinn sungah koici om ding, biakinn pua koici om ding, mi tawh gamtatna koici om ding, Jesu thu na gen khit, gupkhiatna na gen khit ciangin ah Pasian zahtak zia dingte na hilh le uh cin cikmah un ah a sih donga Pasian nung hong zui ding hi. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Hih Pasian zahtakna in pilna kipatna hi cih pen khat teci pang ning in ah, ken a tampi bel sem zo keng. Ken zong thu hilh siam lo keng e, siam zo, siam lo a zong hi tuan keng. Ka hun zong tampi ci ni maw, pia zo keng a hiang. Ka tate zan sim Pasian kammal simpih, thu ngetpih, ko ka innkuan bua biakpiakna taului. Ka gen ding teng pongman a gen to. Pasian hong zahtakna uh Topan thupha tawh hong khang e maw? Ka mit mah tawh. Ciangah, ni khat a chapter khat a Lai Siangtho a lian pen bang Lai Siangtho simsak. Tua pana bang hong kilamdang hiam, tua pen nungkum pana ka patsak e, Lai Siangtho sim dan hilh in ah ka tapa pen. Tua le nungkum, middle school hong kahto ciangin ah semester khempeuh ah honor roll hong ngah e. Amen. A vive hong ngah ci ni. Honor roll ngah, pahtawina ngah den. Ken lamdang sa e, hilh zo hiam cih leh inn ah i hilh ding zong om lo e. Bang hang leh, Tuangpi, na homework bawl sin aw ci leh, nunu ko homework nei lo hi den kei. Takpi homework om lo amau. Sangah vekpi mansak e. I hilh ding zah om tuan lo ci ni. A hiang Pasian kammal sim dan hilh, thunget dan hilh. Amah le amah Pasian tawh hun na la ci ni, thu ngen, Pasian zahtak ahih ciangin ah Ken ka piak zawh loh, ama lawmte le kua sia siamahte zong panpih mah inteh. Ahi hanginah a bulpi ahi Pasian a zahtak cianginah, Pasian nung a zui cianginah tua thuphate na na sang e. Pilna na na ngah e. Ama nuai-ah Kimnu, ka tanu Kimnu, kum 8. Nungkuma tan 2 hong kahto. Tua la ken zong tua dan mah genpih ci ni. Amah bang Bible story bekbek sim e. TV en leh zong tua Bible story te bek en nuam. Tua bang hong piang hiam cih leh nungkuma a sang pana lai khat hong tung. Bang gen hiam cih leh tuaten a principal tenah, na tanu pen amah i a level pen maw, tan 2 level hi lo. Tinsia maw, maths lama siam luai cianga advance class a ka koih thei uh dia ci. Aw, koih thei lua kei zong lungdam maw. Eza tinsia maths a sin sima amah advance class a, a dang class a va pai a sang zaw na sin. Bang hiam cih leh tan 2 lai amah ol lua ci. Tua le sang man dektak a sawt lo a lai khat hong tung leuleu. Amau test bawl ci ni. Manglai ahi zonginah, tinsia ahi zong a tuamtuam ci ni, maths khawng. Tua a vekpi arts khawng, a vekpi test a bawl khit ciang lai hong tung leuleu inah, na tanu a level pen sang ahih cianga tan 2 lai pen ama a dinginah piang nawn kei. Ol lo mahmah, easy lo mahmah ahih cianga tan 3 le tan 4 lai ka hilh thei dia hong ci ahi ve. Halleluiah. Hilh zo ka hiam? Hilh zo keng tampi. A hiang Topan pilna hong piaksak e. Ta tun tukum pen ko sangthaka piang kha maw, ka zip koh hanga. Sangthaka a piang le lo ken dong e. Tua le ka tanu pen koi ci ding ka ci le, tun amah sang a thak a piang hang, amah tu laitak tan 3 kahto ta hi ve maw. Tan 4 ai a sin ai ve tun. Amen. Tuate bang hanga gen ka hiam? No laka kong kicuana hi lo ai maw. Kei thuhilh zawhna, ken laisimpih zawhna hi lo. Pilna a pia Pasian. Amen. Tua amau hong zahtak peuh leh pilna pen Topan amau tungah hong pia hi lel ai ve. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. A nihna pai ni mate. A nihna pen bang hiam cih leh, Pasian zahtakna tung pana i ngah thupha khat pen bang hiam cih leh, i lungsim deihna kicinna, fulfillment of your desire. Sim ni maw, Late nambat 145, tang 10 le tang 9 sim khawm ni. Khat, nih, thum. Amah a zahtakte deihna a kicingin tungsak a, amaute kikona zong za in amaute a honkhia hi. Topa a zahtakte deihna kicing ding hi. Na lungsim deihna na kicin nop a leh, a dangte zong masa kei inla, Pasian zahtak in. Halleluiah. Tua hi leh na lungsim deihna hong kicing ding. A thumna, generational blessing. A khang a khanga thupha, khang kizom thupha. Tua thupha pen kuate tunga tung ding hiam? Sim ni maw. Late nambat 128, tang 1na, khat, nih, thum. Topa zahtakin ama thu a zui mi khempeuh thupha ngah mi ahi hi. Na khut tawh na sep thaman na ne dinga, na lungdamin na mavang ding hi. Nangma inn sungah na zi a gah pha mahmah lenggui tawh kibang dinga, na sabuai kimah a tu na tate olive no dawng hilhial tawh kibang ding uh hi. En un, Topa a zahtak mi tua bangin thupha kipia ding hi. Topa in Zion panin nang thupha hong pia henla, na nuntakna sung tawntung Jerusalem nopna mu ta in. Na tute a mu dingin hong siam ta hen. Israel tungah nopna om ta hen. Halleluiah. Tua thuphate kuate tungah tung hiam cih leh, Pasian a zahtakte tungah. Pasian a zahtakte tungah na khut tawh na sep thaman khamtaka ne ding na hi ve. Pawlkhatte i khut tawh bel sem thalawhlawh kei. I sum beina koi-ah om hiam cih kithei lo, na bei ziauziau. I bank account-te keh e maw. Nungma i khasum tho i lo maw, koi-ah i nupa bang kinial kei. I zite a zang ziahziah dan ka dang ngaihsun a. Hi lo inah zat ding kisam ai ca kizang e. Siang gen leng. No pasalte na hang pahpah kei un la va. Na zite tungah na telkhial kei un la. Ko a kisam lo zang vet lo. Tate a ding mah a kikhual e, no a ding mah a kikhual a kizang e. Ci ni, siang gen ni na. Ina banga khat veivei ciangina i septe, i thalawhte i nek man lo a, damlohna hanga zato a dingina tampi bei ci khong. Kisap lohna khua sia di sia ci khong. I sum ip hong keh thei e. Yang tuni banga Pasian a zahtakte a khasum a tawm hilhial a kicing mahmah e. Kham hilhial ding. Kham taka ne ding, na khut tawh thaman na ne ding a. Lungdam ding, kipak ding, na ma vang ding hi ci. Ciang bang om lai a, na zi pen a gah pha mahmah. Lenggui tawh a gah mahmah ci cianga banga no innkuan a ding bek hi lo, mi tampi a ding thupha, thupha nak hong suaksak ding. Na tate no suah ding, kha lama, pilna lama no suah tawntung ding. Olive nong do a cihna, olive no. Amen. Pasian a zahtakte tua dana thupha kipia ding hi ci. Tua cianga banga nuntak Topa na tute a mu dinga hong siam ta hen ci ahi ve. Halleluiah. Late nambat 112, tua at kha keng ina sim ni maw, khat tua cian lai. Late nambat 112, tua sim lai ni, 112. Late nambat 112, tang 1 pana tang 3na sim ni maw. I muh a le sim khawm ziahziah ni, khat, nih, thum. Topa phat un. Topa zahtakin a thupiaknate nuam a sa mahmah mi, thupha ngah mi ahi hi. Amah suan le khakte leitungah vanglian dinga, a lungsim thutang mite suan le khakte thupha kipia ding hi. Hauhna le nopsaknate a innkuan sungah dim dinga, ama thumanna kip tawntung ding hi. Amen. Pasian a zahtakte innkuan sungah Topan bangdan thupha pia ding hiam cihleh, a tate banga le Topan vangliansak ding, milian suaksak ding a cihna. Amen. Na tate milian, mipil, mihau, migualzo na suahsak nop a le nang Pasian na zahtak phot kul hi. Na zi na hawmthawh den kei a le nang a kisam hi phot. A tel ding Topan thupha hong pia ta den a ci. Na zi gah pha ding a ci. Nang Pasian hong zahtak peuh lecin maw na zi hong gah ding e. Amen. Nang Pasian na zahtak peuh lecin bang hi ding? Na tate leitungah vanglian ding a ci e. Leitungah vanglian ding ciang mipil misiam mi tungah tuang ding a cihna. Tua khit ciangah manga thuman, lungsim thutang mite a innkuan sungah Topa nanga manga le nopsakna, hauhna le nopsakna inn sungah dim ding a ci ahi ve. Tuinah US gamah ka zin kawikawi a, kihau mah ei, ei mite Pasian thupha tawh. Kikhangto mah ei, inn gol pipite om mah ei. Nan dawh banga gol mahmah ei. Na sia luai ven innte. Ai-a inn sungah kilemna om vet lo. Nupa kitawng kikhen. Tate tagah suak. Pawlkhat bang state zong gen kei ni na, mun khat tung ci ziau ni maw. Ka meltheihte, ka Yangon a meltheih luite inn khat tung. A inn bel na sia lua, dollar ting 6 hi ci. Na sia lua, ka lai sai. Na sia lua hi mai. Kei ciang kam ka lianga lut suk kai ve. Hoih lua. Tua le tate e ci. A pi bek tua na na om ci ni. Tute na tute e ci. Amau maw room sungah om ci, a pa le nute e ci, sushi zial ci. Sushi zialna pen banga le, khial hi kong ci lo e maw. Inn a sep ding sem ding hi mah. Sushi zial hi ci. Aw hoih e, na sia lua tua hi ciang inn na sia lua hi. Tate e ci, ka etsuk ciang a room takah a computer tawh tu dimdem a room teng khak kilh lian hi mah. Kong kiukiu hong nuam pak lo. Zing zihziah, maih khat tawh computer teng tawh ong ziahziah. A room a room ah om zihziah. Ha, thunget ding kisam thei lo. Tua pana a pi in bang gen hiam cihleh, a nu le pa a nih va sushi zial, kei tawh nusia kei le hat nawn lo. Ka thu la mang nawn lo cianga computer tawh iPad tawh ka koihkoih man hih dan a suak hi ci. Biakinn a tun lo a kum tampi hi ta. Sang kah nawn lo, sang pai thei nawn lo, sang pai nuam vet lo. Kitom ziahziah. US a tua dan dinmun a tung tam cih taka na tam ta e. Tua beh ei mi sungah hi maw. Nupa kikhen ziahziah. Khasiat uai lua, khasiat uai lua. A tate neu lilh leh Nupa kitawngtawng, kitawngtawng. Tua pan a khangkhia tate pen bang natna ngah, depression hong ngah e. Lungsim natna hong ngah uh e, a nu le pate hanga. Amau le amau a si nuam khangno US gamah tam cih taka na tam ta maw? I tate tuate sungah a pha lo khang nading Topan thupha hong pia ta hen. Mun khatah pai, camp khat bawl, kum 12 hi pan naupang no khat. Tua zana Kha Siangtho na na lawng kap ziahziah, bang hang hiam ci ko tel lo, a zingsanga teci hong pang. Kei pen sanga lunggimna om, ka inn sungah lunggimna om. Sanga zong ahi lo long kigen ahih cianga kei thuak zo nawn lo a, zansim koi dan kei le ka kithat tam maw cia ka ngaihsun den. Zan nitak a Kha Siangtho hong lawng, siaman hong thungetsakna tungtawnna Kha Siangtho hong lawnga kei suakta a dam ing, tun si nuam nawn kei ci. Teci hong pang, tua 12 naupang bek hi lo, khangno tam cih taka na tam ta hi. Zani zong ka lungsim ah hong suak ciang tua depression thu gen hi ing, i khangnote sungah. Lungsim natna na nei khak zenzen Topan hong damsak ding hi ci. Zani a ka ki-apsak ciang khangno tampi khitui tawh hong ki-ap hi. Nu le pate aw, i tate bang dinmun tung hiam ci na thei uh hiam? Amen. Tua hi ciang tuni i tate lungsim natna a ngah loh nading, innkuan sungah nopna a ngah nading, kilemna ngah nading, pate nute ei mahmah in ah Pasian zahtak ni. Ut dandan a pau kei ni. Ut dandan a gamta kei ni. I tate mai khawng a kitawngtawng kei ni. Limpha lak ni. Naupang khat banga nang, amah pen a neu lai kipan maw, music khawng tuma worship khawng zong a makai ahi ve. Tua leh ni khat ken zong tua za kiau ci ni. Pasian om kei hong ci e ni khat cianga. Tua leh banga Pasian om lo hiam? Pasian bang um nawn lo, tun Pasian a nusia vingveng ahi ve. Atheist kici a, bang kici a? Atheist tuate. Pasian om nawn lo ci e. Nina a piangthak tawh kici, amah i nu le pate zong Pasian na sem e. Pasian thu umte ci ni maw, a um mahmahte. Tua leh bang hanga tua dan a hong piang hiam ci. A tapa ngiat in ah bang gen hiam ci leh, tuate pen a mi zong ken gen kei ning, a piang thu hi, na theih ding uh kisam hi. Man bang gen hiam ci leh, Pasian um ung ei ci ka nu le ka pate a gen a, a gamtatna uh tachia si hi ci. A gamtatna uh a ta mai-ah limpha lak lo. Khristian nuntak zia hi lo ei cia tun Pasian nusia a, a dang ci ni maw, Pasian om lo ci dinmun a na tung ta hi ve. Tuni a tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Kei piangthak ing ei, halleluiah, amen. Pasian thei ing ei cia na lawh bangah inn ah zong vantung mi dan a om thei ni Topan thupha. Pawlkhatte pen biakinn sungah bel vantung mi hi na, inn sungah sahang hi a ci dan a maw. Ahi lo ding Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Na tate nang nungzui ding ahi ve. Na tate limpha na lah dan a, Pasian na zahtak dandan hong lui. Na dawn dandan na tate hong dawn ding. Na gamtat dandan, a muh dandan uh hong sem ding. Pawlkhat ten bel tate phone lensak kei ni ei. Phone len kei vo, phone len kei vo ci ong bang amau ko dai phone khin suk khin tu sun tawh zan tawh. Tua tawh i tate en control zo ding hiam? A tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Ko innkuan sungah ka tate tun li maw, a lian pen tun 12, 13 cing ding hi ta. Tuni dong ko iPad leisak ngei lo. Ta li nei, iPad om lo. Phone khat zong leisak nai lo. Phone zong tu laitak a lui nih om kei a, a lui a sia nih om. Tua pen internet inn a kizom thei cia tua pen Monday to Friday, no phone, no computer, bangmah zang thei lo. Friday nitak sang pan hong ciah ciang ka tua phone a lui nih pen thoh khel lian. Friday, Saturday, Sunday freedom piak ahi ve. En leng bel hai vai e maw. US gam ah om in tate phone lensak amau zong no birthday letsong bang deih ci toy khong deih nawn lo. Nunu ko iPad i lian ahi ve. Deih lua uh. Eng ko high school ciang leisak ding ci ka promise uh e. Phone, iPad. Tuate banga khauh taka hi ka hiam? Tuni i tate maw banga sia a, bang hanga mate thu mang lo ci. No na tate mawhsak sang no hi zaw na hi ve vua. A tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Tuni pen khauh ci takang khauh mate sia ci na kingah dia. A na kik zen. Bang hiam cih leh en maw i tate thumang lo, i tate gilo, i banya a ci. Tua a thumang lo a gilona a hang pen kan kik leh game a kimawlmawlna e. Game a kimawl ciang amau mah awng ziahziah, hang ziahziah, gilo ziahziah, lungtom ziahziah. Tua pana thuman lohna hong kibang, hong kipan e. Tua pana game bekbek focus ahih cianga Pasian thu hong focus lo. A mai-ah a dindin ai kei le biakinn sungah a om om a, a lungsim ah ka ciah ciang game kimawl ding cih bekbek om e. Ciang tuni nu le pate i siam lohna mana i tate thumang lo ahi ve. Amen. Khauh munah khauh lel ding e. I luah naih cianga na piakpiak le na tate sia zaw ding. Mailam thu bel gen thei nai keng. Iang tu ciangciang dena ka ci, ka tate tuni dong iPad leisak lo hi ing. Ka nupa uh a thuk kim ngiat hi ing. Amau mai-ah zaw amau etteh tak dinga ko om pah hi uh. A tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Tuate tu laitak na sep kei a na khitui luan ni khat hong tung ding. Mun khatah thungetsak a pai a tanu bangdan piang hiam cihleh sangkah thei nawn lo mi tawh kitawng numei ahi ve. Tan 6 khawng mah hi pan. Tua le bang hanga ka cihleh a nu pen a neu a kipan inn deih lua ahih ciang inn le lo deih, mawtaw deih ahih cianga na na sem inah a pasal tawh maw, a pa tawh na na nusia, a pan lah nau kem thei lo, pate cih ciang thei lel uh te. Kem bel kem lel uh e, ai a amah a kep dan uh thei lo na hi zaw. Tinna na kah lo ahih cianga maw, pate bel it huai mahmah e. Tua pa khempeuh zong hi tuan kei e maw, kei bang ka pasal bang tu nau kem siam mahmah, ka zin ziahziah nau hong kemsak. Kicin nopna pen bang hiam cihleh a neu a kiten cil a kipan pen aman i pate a tui co nei nai lo ci ni. A sep ding dan thei lo ahih ciang tua a tanu pen iPad bekbek tawh sun tawh zan tawh na koih kha. Tua pana kha ni na na lut e. Tua dawina teng bekbek en inah, banga le lim khawng a suai cianginah a mit pana khitui pen si bekbek suai ci khawng. Tem tawh dawtna bekbek lim suai. A khan pen a zing bek deih e. Ci khawng tua pana deih taka tua pen koi pan hong pan hiam cihleh nu le pa na i tua an iPad maw, control lohna tua game pana hong lut inah tua kha ni nasepna inah a tanu na haisak e. Am tingtung e, a hai dana na om e. A nu khitui luang ziahziah, kap ziahziah inah kisik lua ing ci e. A kisik hang tampi nauh ciah ta e. Tuni nu le pate aw, na kisikna maw a ni hong tun ma inah tuni Topa kiang ciah ni. Pasian zahtak ni. I tate a ni thu ngetsak ni. Sikan tawh discipline tawh i tate uk ni. Tate pattah zia hilh dinga tuni seminar pia dinga hong pai hi keng. A iang tuate hong suak hi. A tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Nang Pasian up ding zia, gamtat zia, kampau zia, kithawi zia. Aina a kilawm lopi a kithawina ci khawng. Nang na gen kei leh kuan gen ding? Hong hawphial zong gengen lel ding. A man zawh kei a le thu ngetsak o. Tuni tate ading khitui luanga na thungetnate ni khat ciang a gah ne ding hi teh. Kei hih dana Pasian na ka sep theihna ka nu i khitui tawh thu hong ngetsakna hi. Ka pa i thu hong ngetsakna thupha hong piakna hi. Halleluiah. Ka nau sun tawh zan tawh zukham si ding dinmun om. Ka nu i antang thu ngetna khitui tak kaukau a thungetna tawh tun ka naupa suan siangtho sitset hi. Halleluiah. Tuni na tate gupkhiatna ngah ne ding, na tate Topa lawnna ngah ne. Tuni khemte bawl kawikawi a, ni mun tuamtuam a bawl kawikawi. Kuate Topa na na lawng phadiak hiam cihleh, aw ka ta hong lawng in Topa, ka ta adingin a gupkhiatna hong telsak o Topa ci a khitui luanga tate adinga ina thu ngetnget, antan thu nget paipai a Pasian mai a zongzong tate pen na na lawng ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni ta a nei nai lote ei zong ina tu laitak kei khangno hi ngen, kei tawh kisai kei na kici kei uh. Tu laitaka na sin ding hi. Mailam ciang na zi ding, na pasal ding, halleluiah, na ta dingte Topa hong gensakte, na makaih zia dingte tun a sinkhol hi teh. A tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Pasian zahtakna pen generational blessing, khang kizom thupha, a tawm pen khang li kizom thupha Topan hong pia ding hi. Hih sungah tawmcik ka gen nop, Jonathan Edward a ci khat om inah, amah i history a kansuk cianginah research kibawl. Tua sung pana amah i suan le khak sung pana mipil milian maw, bangteng hong piang hiam ci en to le US President khat hong piang. Tua khit cianginah senator thum hong piang. Amah Jonathan Edward a ci pen hunbit Pasian nasem, Pasian a zahtak mahmah, Pasian a kihtak mahmah khat ahi ve. Ca amah sung pana senator thum hong piang. Governor bangzah hong piang hiam, thum, mayor thum. Controller mah khat hong piang, university a president 14 hong piang. Tua khit ciangin ah professor 65 hong piang. University a maw professor 65. Public office holder 80. Lawyer maw, lawyer 100 hong piang. Tua khit ciangin ah missionary, pastor, theologian 100 hong piang. Hi ciang hih RC biakna a nasem 300 hong piang. Hi ciangah medical doctor, siavuan 60, judge, thukhente 30. A suan le a khak sung pana bangzah ta limci hiam? Pasian a zahtakna tungtawn in ah mi piat zu khamkham zu dawndawn ci om lo in ah mipil misiam tua zah hong pusuak e. Amen. Ca a nihna kua hiam cih leh Max Jukes kici in ah, tua pen thongkia mi li om ci ve, amau i maw hih generation mi li om in, tua li tungtawn ah a kanna maw, tua generation te a kanna. Tua pana bang hiam cih leh Max Jukes pen nasep hoih mahmah, khasum tam mahmah, hau mahmah ci ni maw. A yang Pasian awlmawh vet lo, Pasian thusim vet lo, Pasian zahtak lo, ama sung pana bankrupt le ahi na khutdawh ngente cih khawng 310 hong piang. Tua khit ciang naungek maw, naungek a si ci ni maw, kha cing lo a kei lo, naungek a si pen 300. Alcoholic ci na, zu khamkham pen 6000, tua sung pana 50 pen numei zu khamkham. Hi ciangah wicked migilote 400. Hi ciang numei kizuakte 190. Hi ciang criminal ci na, hih thong sungah a kia maw migilote 130. Guta bulu, guta ci ni 60. Mi that sagih. Million khat sangah a tamzaw pen thong a dingin ah zang hi ci ahi ve. Amah suan le khak ah hau mai, amah khangah nuamsa mah ei. Iang nopsakna, hauhna, gualzawhnate pen mang thei ahi maw? Iang tuni Topa zahtak lecin cikmah un ah a mang lo, na khang, na khang, na khang a Topan a lamdang a thupha hong pia ding hi. Tuni na khang, na tate, na tute bang suaksak nuam na hiam? Tu laitak na khaici tuh pen thupi hi. Tu laitak Topa na zahtakna thupi hi. Tu laitak Pasian aw, Topa aw ci-a khitui tawh na biakpiak ngaungauna thupi hi. Bangzah ta haksa ta se leh biakinn na pai tautauna thupi hi. A dang vaite nusia a, Pasian maimah zong a, Pasian na mat khat koih a, na tate ading khitui luang a, khamangthangte khitui luang a, khaici na tuhna kei bang ni khat ni ciang a gah ne ding hi teh. Sum le pai thupi lo ci keng, leitung ah ciang sum le pai thupi mah. Ia i tate nusia liang a na sem kei ni. Nute aw, hong gen phapha. Tua gen leng kideih kei mun pawlkhat ah. Ia hong gen nuam ing. Na tate a neu lai-a na tate mah tawh om un. Amen. Bil a kiciang khat na neih nak leh duhop se kei in. Na pasal i khasum tawh a kicina leh na tate kem ngiat in. A suah a kipan kum 5 dong pen za a za i thu mang hi ci. Pasian thu ahi zong na khempeuh za a za a vekpi na tun theihna, a vekpi na guan theihna pen kum 5 sung. Kum 5 pana kum 8 kikal pen 70% bek hong um ta hi, kiguang thei ta hi. Tua pana kah toto 40%. Ca 18, 18 tungsiah cianga 1% bek. 1%, 10% ci bang bangmah hi nawn lo e. Ahi na, i thu mang nawn lo, nute no hai taute hong ci hun hi ta. I gen khong za nuam nawn lo, teenager bang hong tung leh. Tua a tun ma a nute aw, i tate tawh om ni. Tua ci cianga US gam ah khangkhia ina siamah nu hai luate hong ci zong om inteh. A yang kei zong na sem nuam mah ing. Yang ta ka neih cianga ka interpreter nasepna, Under Armour ka nasepna a vekpi nusia ina ka tate kem ngiat ing. Ka khasum zong kicing kei. Ka lawmpa khasum tawh zong ka apartment uh kicing lo. Ya antang thu ngen kapkap lel. Tuni ciang dong Topan hong sik e. Halleluiah. Inn nei lo a, kopa inn nei lo a, kum 6 sung apartment a hamsa taka om lel ing. Bang ka tate kei tawh omsak nuam hi. Yang kei kisik lo. Tun a neu pen kum 5 hi ta. Kisik vet lo hi ing. Na tate ading khitui na luan nop kei a leh tua kipan Pasian zahtak a. Halleluiah. Halleluiah. Pasian thu tawh a makai zo ding Topan thupha hong pia ta hen. Ka gen nop bel tampi om. A yang ina, ci ni, Hih dana khup nih a nunung pen lamah pai ni na. Pasian zahtakna thupha nambat li. Hauhna le minthanna. Paunak 22 a neu 4-na sim ni maw, khat, nih, thum. Kiniamkhiat a Topa zahtakna thaman in hauhna, minthanna le khansauna ahi hi. Leitungah i deih pen tua thum hi lo maw? Amen. Hauhna, minthanna, khansauna, Topa a zahtakte sungah Topan tua thupha pia hi. Damna, sim lai ni, Paunak lian 3 a neu 7 pan 8-na. Nangmah a pilin kingaihsun tawm kei inla, Topa zahtakin a sia pel in. Tua hileh nang a dingin damna zatui tawh kibang dinga, na meima hong damsakin na natnate hong daisak ding hi. Tuni Topa na zahtakna tungtawna na nuntakna na pumpi tungah damna hong luang ding hi. Amen. Topa minthanna khempeuh tangta i vekpi dingto ni. Halleluiah. Worship team te hong paina dena i la tel sa ni. Tuni nang tawh a tukhawm a dingkhawm na lawmte tawh nang kisai lo. Nang tawh Pasian tawh kizopkikna, Pasian kiangah na ciahkiknate tuni na khatvei Topa a thak hong neisak nuam hi. I vekpi mitsi ni. I gei-ate en nawn se kei ni. A mai-ate zong en se kei inla. Halleluiah. Tuni na nuntakna Topan thupha hong pia nuam, gualzawhna hong pia nuam, lawhcinna hong pia nuam, na tu na ta khanga Topan thupha hong pia nuam hi. Pilna hong pia nuam hi. Yang tuate i a bulpi pen Topa zahtak nading hi. Khatvei Topa kiangah lungsim takpi tawh, lungsim takpi tawh a ki-ap nuamte hong sam nuam hi. Topa, tuni a kipan ka muammuamte Topa, ka muam zawh loh nadingin ah Topa aw, nangmah Kha Siangtho aw, ken bel zo keng, tha hong guan in. Topa, tuni-in ah kei gamtat dan ah ka tate gamtasak nuam lo ka hih ciang, Topa, ka gamtatna hong khel in, ka ngaihsutna hong khel in Topa, nangmah zahtakna hong ciah kik nuam ing Topa, a cite hong pai un. Tua ciang bang hong gen nuam lai, i la i sak laitakin ah Topa na it dante ngitsak in. Ciang a bang ki-apsak nuam lai, bang hong muang nuam lai kei hiam cih leh, Topa, ka tate ka tute thupha hong pia in a ci, na tate tawh hong pai in. Na tate tawh hong pai in. Tuni innkuan a thu ngen khawm ding hi hang. A kita zahzah a mai-ah pen i tutphate a nungah khin ni na. I tutphate a nungah khin ni na. A mai-ah pai ngeingai ni na. Na tate hong tonpih inla. Siate ta, Sia Cincin om, kei om, i takah siapa zong om maw. Na, sinpi tan. Siate, siama Cingkhekte a kipan, ko sia siamate in thupha hong pia ung. Na innkuan buah thupha hong dawh un. Ta a nei nai lote in zong mailam a ding Topa hong piak ding na ta a ding thu ngen dinga hong pai thei hi teh. Tu na tate zong keng inla, hong tonpih inla, khat le khat thupha pia ni, i tate thupha pia ngiat ni. I tate thupha pia ngiat ni. Amen. Tu na tate a dingin ah Topa, ka tapa hong pilsak in. Ka tanu hong pilsak in. Nangmah zahtakna sungah Topa hong ciahsak kik in. Topa, ka nuntakna, ka suan le khakte tungah Topa aw, nangmah i maipha mu nuam. A lunggulhte a mai-ah hong pai un. Halleluiah. Oh, halleluiah. Sum le pai tawh lei theih loh pilna. Sum le pai tawh lei theih loh Topa zahtakna. Sum le pai tawh lei theih loh Pasian it ngaungauna, piangthakna. Halleluiah. I kha thupha ahi zongin ah tuni a lunggulhte a mai-ah hong pai lai un. Nang a ding kong kihong lai hi. Na omna pan zong thu ngen thei lel hi teh. Iang kal khat kal nih nong suan a, upna tawh nong kalsuanna tungtawnin ah Topa in na suan le na khakte na khang sungah hong kilamdangsak ding hi. Halleluiah. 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 Topa lungdam ung e. La i sak laitak a hong kikhinkhin lai lel un. Kikhinkhin lai lel un. Nuntakna hong bawl hong nei Pasian. Ki-ap ni Topa, ka nuntaknate na deihna banga gamtasak in ci ni ei. Ki-ap ngiat ni. Halleluiah. Na lampite nisimin hong lak in. bangin hong khentat theisak in. Na lungtang tuam nuam in. Topa na deih banga hong deihsak. Na maipha